Diolch i wedi. Diolch yn i ti o Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron. Ni'n gofyn i ti drigyrhau wrthym i fod yn bresennol yn ein plith i agosau at anghenion pob yr un ohonom. Nertha ni ddoli di y bydd y cyfan yn dwi'n clod a mawl i'th enw di. Ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn Arglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni ddechrau trwy gannu'r emyn rhif 59, rhagluniaeth fawr yn ef mor rhyfeddiw, esboniad helaeth hon o arfaeth Duw. Emyn rhif 59 gen i sefyll i'w chanu. Croeso i'r gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol sy'n cael ei gynnal ar y drydedd, nos Iau o bob mis yn cael ei gynnal nos Iau yma sy'n dod, Chwefror 21 am hanner awr di 7 drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn syl am hanner awr di 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad gan i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 116, 116.
Am darlleniad o lyfr y Salmau, Salm 16. Cadw fi o Dduw, canis ynod yr ymddiriedaf, fe enaid dywedais wrth yr arglwydd. Fy arglwydd ydw ti, fy na nid yw ddim i ti. Ond i'r saint sydd ar y ddaear a'r rhai rhagorol yn yr rhai yma fy holl hyfrydwch. Gofidiau aml hant i'r rhai afrysiant ar ôl Duw diethyr, ei diodoffrwm o waed nid offrym a fi, ac ni chymeraf ei henwau yn fy ngwefusau. Yr arglwydd yw'r rhan fetifeddiaeth i am ffiol, ti ag yn heli fy nghoelbren. Y llunynau a syrthiodd i mi mewn lleoedd hyfryd, ie y mae i mi etifeddiaeth deg. Bendithiaf yr arglwydd yr hwn am cynghorodd, fy renau hefyd am dysgant y nos. Gosodais yr arglwydd bob amser ger fy mron, am ei fod ar fy neheulaw, ni'm hysgogir. Oherwydd hynny llawnychodd fy nghalon ac ymhyfrydodd fy ngogoniant, fy nghnhawd hefyd a orffwys mewn gobaith. Cynnes ni a dewi fe enaid yn uffern, ac ni o ddefi ydd sanct weled llygredigaidd. Dangosi mi lwybr bywyd, digonolrwydd llawenydd sydd ger dyfron, ar dy ddeheulaw y mae digrifwch yn dragywydd. Bydde bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti o Dduw am y fraint yma cael dod ger dyfron ac yn diolch i ti am bob un cyfle i ddod ac i ni yn ymwybodol nad ydym yn dod oherwydd unrhyw rinwedd, unrhyw weithred i ni wedi gyflawni. I ni'n dod oherwydd y drigared i, oherwydd yr hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist iddo gymeryd ein cosb arno ef ei hun. Ac felly trwy ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad ef, i ni yn dod ger dyfron di ac yn diolch am bob un cyfle, bob un sil, bob un oedfa. I ni'n diolch am bob un adeg i ni'n agor dy air, i ddarllen dy air. Bob un cyfle i alw ar dy enw di. I ni yn diolch i ti am hyn. I ni yn diolch am yr cyfle sydd gyda ni o Dduw o ddydd i ddydd trwy gydol y dydd ein bod yn gallu dyrchafu ein llygaid tuag at y mynyddoedd o'r lle y daw ein cymorth. Hyd yn oed mhrysurdeb y bywyd o ddydd i ddydd a'r gwahanol gweithgareddau ni'n ymwneud â nhw. I ni yn gallu troi at ti ac i alw ar dy enw di ac yr wyt ti yn Dduw sydd wedi addo fod gyda ni. Bob cam, bob eiliad, tan y bydd ein ffydd yn diflannu ac yn troi yn olwg. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn y byddwn ni'n rai sydd yn manteisio ar bob un cyfle. Na fyddwn ni'n esgeluso ein dyletswydd, na fyddwn ni'n esgeluso ein breintiau o Dduw, ein bod ni'n blant i ti, dy fod yn dad nefol i ni. Ac felly o Dduw i ni'n gallu galw arna ti a gofyn i ti am y nerth sydd ei hangen i ni fod yr hyn y dylsem fod. O Dduw, madde ni am ein crwydro, ein bod yn aml yn dy adael di lawr. I ni'n gofyn i ti nerthu ni fod yr hyn dylsen ni fod. I ni yn gofyn i ti o Dduw i fadde ni am ein anghrediniaeth. I ni'n dod o sil i sil o Dduw ac yn gorfod cyffesu yn aml o Dduw. Nad yw ein ffydd yr hyn y dylsau fod. Nad ydym yn dod mor aml ac y dylsem yn disgwyl llawer ohono ti. Madde ni mewn oedfa hyd yn oed o Dduw. Os yw hyn yn bosib, nad ydyn ni yn disgwyl y tywalliad mawr o ddifri. O Dduw, madde ni ein bod ni yn gallu eistedd yn dy di, yn gwrando ar dair, yn canu dy glodydd, ac eto o Dduw ddim yn disgwyl pethau mawr ohono ti. Madde ni o Dduw, ac i ni yn gofyn i ti i rhoi dy ffydd hwnnw i ni, i nerthu ni, i'n helpu ni i gredu o Dduw, i ddisgwyl y byddi di yn gweithio yma ac ar hyd a lled ein gwlad. I ni yn cyflwyno'n gwlad i ti, yn gofyn i ti i drigarhau wrthym, i ti ddod yn ôl unwaith eto, ac i fendithio'r wlad hon o Dduw, a byddi di yn bendithio pregethiad y gair, ac yn gofyn o Dduw, lle nad yw dy air yn cael ei bregethu'n ffyddlon, lle nad yw dy enw di yn cael ei anrhydeddu mewn addoliad fel ag y dylsau. O Dduw, i ni yn gofyn y bydd argyhoeddiad yn dod ar dy blant, os yn blant i ti, ac y bydd edifeirwch, ac y bydd troi at ti a chyffesu ein gwendid. Ac o Dduw, i'r rhai sydd ddim yn blant i ti ac yn byw yr bywyd crefyddol, o Dduw, i ni yn gofyn y byddi di yn trigarhau wrth rheini. O Dduw, y byddi di'n agor i llygaid iddynt weld ei hangen am waredwr, i weld pwysigrwydd Crist ar groes. Ac mae Iesu Grist fydd popeth iddynt. O Dduw, y byddant yn troi at ti. O Dduw, mae cyflwr ein gwlad mor driennus.
O Dduw, ni'n gofyn i ti i ddod yn ôl ac i fendithio, i ddiwygio ein gwlad unwaith eto. Trigyrhaw wrthym ni fan hyn, o Dduw, ni'n cyffesu'n gwendid o sil i sil ac yn teimlo'n gwendid fwy wrth i bob sil fy'n heibio. Ac i ni'n gofyn i ti ddod i ymweld â ni, i ddod â calondid i ni wrth i ni weld dy law ar waith yn ein plith ni. Felly o Dduw, ni'n cyflwyno hefyd ein hoedfa nos Iau ac yn gofyn i ti i baratoi ni nawr, o Dduw, i cael y gweddiau hynny ar ein calonau, a byddwn ni yn gofyn y pethau cywir, yn y modd sydd yn pledio â thi ac yn galw arna ti i ddod lawr ein plith. Felly o Dduw, ni'n gofyn i ti i fod yn ein plith ni nawr ac yn ystod yr wythnos a nos Iau yn ein cwrdd gweddi, y byddi di yn cael yr holl fawl a'r clod. Felly o Dduw, diogelan hamser nawr, cadw ar un drwg i ffwrdd, bendithian amser o haddoliad, ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni gael ni am i rif 298 ac hefyd 299. O'r nef mi glywais newydd ddim cododd ar fy nhraed. 298 ac hefyd 299 gen i sefyll i'w chanu.
Mewn testyn o'r salmau, salm 16 ar... Fe fyddwn ni'n edrych ar nifer o'r adnodau, ond fel testyn yr ail ar drydydd adnod, salm 16 adnod 2 a 3, fe enaid dywedais wrth yr arglwydd, fe arglwydd ydw ti, fe na, nid yw ddim i ti, ond i'r saint sydd ar y ddeiar a'r rhai rhagorol yn yr rhai yma i fy holl hyfrydwch. Nawr fe elwyr y salm hon yn salm i'w werthfawrogi yn fwy nag air. Dyna chi deitl. I ni fod i werthfawrogi yr hyn sydd yn y salm yma yn fwy nag air. Felly cyn dechrau gai ofyn beth yw eich blaenoriaethau chi, beth ych chi yn ei werthfawrogi, fwy na dim byd. Petai rhywun yn dod ac yn dweud mae gen i rhywbeth i chi, be fyddech chi'n gwerthfawrogi mwy nag unrhyw beth arall? Be fydde'r newyddion gorau posib? Beth yw'r pethau hynny sydd yn flaenllaw yn eich meddyliau? Beth sydd yn peri chi lawenhau? A pa bethau ydych chi'n breuddwydio amdano? Neu yn dyheu amdano? Mae rheina yn aml yn gallu rhoi rhyw arwydd i chi o ble mae'ch calon chi. Beth yw y trysor, y pethau chi yn treulio lot o amser yn meddwl amdanyn nhw ac yn cynllunio ar eu cyfer nhw. Neu beth sydd yn eich ysgogi chi neu'n cymell i fynd ymlaen, sydd yn peri'r cyffro yn y galon. Nawr mi fydda y byd yn rhoi rhestr hir i chi, ond ni fydda nhw. Mae'n dibynnu pa mor onest yw nhw wrth gwrs. Mi fyddwch chi'n cael yr ateb cyntaf gan yr rhai sydd yn trio swn yn well ag eraill, heddwch byd, a mi fydden nhw'n dweud y pethau yna, ac dyn nhw wir eisiau hynny mwy nag unrhyw beth arall, wel falle bydden nhw achos nhw'n ofni pethau rhyfeloedd ac yn y blaen. Ac felly chi'n cael yr ateb yna'n llithro oddi ar y tafod, ac falle nad yw e'n adlewyrchiad, achos dyn nhw ddim yn meddwl am heddwch byd trwy'r amser siwr o fod, maen nhw'n meddwl am beth eraill. Beth yw'r hyn maen nhw yn ei ddymuno, yn ei freuddwydio amdano? Ond mi fydde'r byd yn rhoi rhestr hir i chi os ydyn onest. Ac ymhlith yr rhestr hir o'r hyn maent yn ei werthfawrogi mwy na dim byd arall, fydde pethau materol fel air sydd yn rhan o'r rhestr. Arian, cyfoeth o ryw fath, siwr o fod yn flaenllaw ar dop y rhestr yn o'r rhywle mi fydde arian. Bydde eraill yn gosod cyfeillgarwch efallai. Ac chi'n meddwl, wel, falle mae hwnna'n arwydd gwell. A iechyd, bydde hwnna'n sicr yn dod lan. Chi'n clywed pobl yn aml iawn yn dweud, iechyd sy'n bwysig. Cyn belled bod iechyd gen i, yna mae popeth gen i. Celly mod i'n iach. A fel beth nhw'n byw am yr iechyd. Ac felly, maen nhw eisiau gwneud yn siŵr bod popeth yn ei le ac yn ofni beth nhw'n mynd yn sal. Ac felly, rai fel ein ni gyd yr un peth. Ond mi fydden nhw'n treulio amser falle rhai yn bwyta ac yn ymarfer y corff. Pam? Mwyn cadw'r iechyd. Achos maen nhw'n dweud, hwnna'n fwy pwysig nag air ac arian. Mae hwnna yw'r peth maen nhw'n gwerthfawrogi mwy na dim, deffro'n y bore'n iach. Ac mae hwnna'n iawn, ond diwe. I ni yn ddiolchgar am iechyd ac y mae e'n bwysig, ond diwe ddim yn holl bwysig. Achos mae'r iachach, mae'r person fwyaf iach. Dwi'n mynd i fyw llawer dros 110, 115, 120. Ac mae'r amser yna'n hedfan. Mae'n mynd fel yna. Mae'n mynd cyn i chi droi rownd. Mae wedi mynd. Ac mor bwysig yw'r pethau yma. Mae arian yn bwysig, wrth gwrs mae'n bwysig. Ond dyna yw eich diw chi, dyna yw'r pethau chi yn ei osod yn flaenllaw, iechyd, cyfeillgarwch. Ond nid dyna beth mae'r salmydd yn sôn amdano. Mae hon yn salm i werthfawrogi yn fwy nag unrhyw beth sydd ar y ddeiar. Gan ei fod yn salm sydd yn llawn o fawl i'r arglwydd Iesu Grist, o'r dechrau'r diwedd gallwch chi ddadlau. Mae'r salm hon am Iesu Grist, am ei fywyd, am ei farwolaeth ac am ei atgyfodiad. Mae e gyd na. Mae yna hwb yna i'r pechadur i droi o'i bechod. Mae yna galondyd i'r saint sydd wedi dod i gredu ac wedi derbyn iechydwriaeth. Mae'r cyfan yn yr salm yma. Felly gyntaf, hoffwn ni edrych ar hyfrydwch yr arglwydd ac yna'n ail gwrthodedig yr arglwydd ac yn drydydd yn olaf buddigoliaeth yr arglwydd. Wel, yn gyntaf, i ni'n gweld hyfrydwch yr arglwydd. A dyma beth sydd yn wir o'r Cristionau. Ddarllen y testyn eto'r ail a drydydd adnod. Fe enaid dywedais wrth yr arglwydd, fy arglwydd ydw ti, fy na neu fy naioni, nid yw ddim i ti, ond
i'r saint sydd ar y ddaear, a'r rhai rhagorol yn yr rhai yma i fy holl Hyfrydwch. Gewch chi ddarllen yr ail ran o'r ail adnod, ac ario fy mlaen i'r drydydd sydd yn rhoi falle dealltwriaeth well i ni. Fy arglwydd ydw ti fy na, neu fy naioni, nid yw ddim i ti, ond i'r saint sydd ar y ddaear, a'r rhai rhagorol yn yr rhai yma i fy holl Hyfrydwch. Mae'n peri chi feddwl am yr adnod fwyaf adnabyddus yn yr holl ysgrythur, Ioan 3:16, canis felly y caro Duw y byd, fel yr rhoddodd e fe ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Allech chi ddweud, wel, dyna'r salm. Mae'r salm fyna yn yr adnod gan Ioan. Cymaint oedd cariad y tad tuag atom ni. Os ydyn ni'n Gristnogion fan hyn heddi, mae cariad y tad gymaint tuag atom ni, fe roddodd ef ei unig anedig fab i'r byd mwyn dod ag achub dyn o'i bechod. Dyna oedd y cariad mwyaf gan y tad a'r cariad mwyaf gan y mab. Cymaint oedd cariad Iesu Grist tuag atom, iddo ddod yn ifydd fel oen i'r lladdfa. Mae'n un peth i ddod yn ifydd i'r byd. Ond pan sylwch hwn, doedd dim angen Iesu Grist ddod i'r byd a dioddef yr hyn oll a ddioddefodd. Ni ychwanegodd marwolaeth Crist ddim at ddiwdod y tad, nac at ddiwdod y mab, at o'r gogoniant. Doedd e ddim yn ychwanegu dim. Doedd dim rhaid i Iesu Grist gadael y nefoedd i ddod lawr fan hyn mwyn ychwanegu rhywbeth arall ar ogoniant y diwdod. Doedd dim angen iddo fe. Doedd ddim yn meddwl, fyddai well os na i wneud hwn, ac fi pobl yn feddoli i fwy os na i farw dros y pechadur, ac yna fe fydd mwy o fawl yn dod i fi. Doedd dim angen iddo fe. Doedd dim angen i Iesu Grist adael y nef. Mwyn iddo fe cael ei wella mewn un ffordd, achos y mae'r diwdod yn berffaith, yn gwbl berffaith, holl alluog, yn holl bwerus, ac yn gwbl berffaith ac yn gwbl sanctaidd. Does dim gwella ar y diwdod. Ni fyddai'r drindod yn cael ei ogoneddu, petai pob un enaid yn cael ei farnu. Petai pob un enaid sydd wedi byw ar y ddaear a mynd i golledigaeth tragwyddo, y byddai'r tad dal yn cael ei ogoneddu ac bydda yna fawredd mawr iddo fe. Ond fe ddaeth Iesu Grist, bu farw Crist, pam? Ein mwyn ni. Nid oedd unrhyw anghenraid ynddo ef i wneud hyn. Fe wnaeth y cyfan mwyn ei bobl, mwyn defaid ei borfa. Mwyn y saint. Mwyn y sawl y byddai'n cael ei golchi yng ngwaed Iesu Grist. Y gwaed a lifodd ar y groes, y sawl a welodd i pechod ac y nerthwyd i droi o'i pechod ac ei edifyrhau o'i pechod ac i droi at yr arglwydd Iesu Grist a phlygu wrth droed y groes. Yno wrth y groes lle cymerwyd y baich a'i hoelio ar y groes. Yno lle golchwyd pob staen yn y ffynon, lle maddeuwyd pob un trosedd a pob un camwedd. Gwneithbwyd pechadur yn un o'i deulu yno, yn rhan o deyrnas Duw. A gelwyr nid yn unig yn saint sydd wedi ei puro yng Nghrist, ond gelwyr yn rhai rhagorol. Gwrandewch ar yr adnodau yma. Fe na i dywedais wrth yr arglwydd, fe arglwydd ydw ti fy naioni, nid yw ddim i ti, ond i'r saint sydd ar y ddaear, y sawl sydd wedi ei puro, sydd wedi glanhau. Dyma yw'r pwrpas y beth mwyn nhw. Mae fy naioni i mwyn nhw, eu lles nhw. Dwi wedi dod mwyn fy mhlant i. Dwi wedi dod mwyn i golchi'n mynach na'r eira, mwyn maddau pob un trosedd. Dyma pam dwi wedi dod. Dwi wedi dod i farw mwyn achub rhain, yr rhai sydd yn saint, ond hefyd fe'i gelwyr yn rhai rhagorol. Mae'n anhygol i feddwl, os ydyn ni'n Gristnogion fan hyn heddi, fod Iesu Grist wedi dod ein mwyn ni, fe'n gelwyr ni yn saint, ond hefyd fe'n gelwyr ni'n rhai rhagorol. Mae Crist yn edrych arnom pechaduriaid, ond fel rhai sydd yn rhagorol. Mae yn ein dyrchafu'n uwch na thywysogion y byd. Y sawl y mae'r byd yn ei ddyrchafu, yn rhyfedd iawn ond yw e.
Mae'r byd yn dyrchafu brenhinoedd a thywysogion ac arweinwyr ac erbyn hyn. Pob math o bobl sydd yn cicio pel yn bell, yn gallu dal yn dda, yn gallu gwneud pob math o bethau canu mewn rhyw ffordd arbennig, byd yn dyrchafu rheina. Ond beth i ni'n deall fan hyn, mae Cris yn ein dyrchafu ni yn uwch na'r rheina i gyd. I ni'n fwy pwysig i'r creawdwr y byd na'r rheini. Ein bod falle'n cael ein dirmygu gan y byd. Ydych chi wedi cael eich dirmygu? Oeddi pobl, ydych chi wedi sylwi hyn, mae'n rhyfedd yn diwedd. Chi'n sylwi fo droi dro pan mae pobl yn siarad â chi, chi'n ymwybodol iawn bod nhw'n cael piti drosto ni. Meddwl bod ni ddim cweit yn deall pethau'n iawn. Mae'n bod rhyw coll na rhywle. Meddwl, wel, mae'r rhain yn gorfod pwyso ar rhywbeth, a mae yna rhyw piti, os maen nhw'n trio bod yn neis yn aml iawn, chi'n ymwybodol, a chi'n gallu gweld y golwg na arnyn nhw. Maen nhw'n rhywbeth fath o embaras arnyn nhw, a maen nhw'n teimlo dros ni, a maen sicr yn teimlo dros ein plant ni, ac maen nhw'n meddwl, dyna drienis dyw'r rhain, ddim yn deall dim, a dyna fel mae'r byd yn edrych ar y saint, y rhai sydd yn bir, y rhai sydd yn lan, y rhai sydd wedi dod i'r groes ac wedi edifarhau, y rhai trwy ras Duw sydd wedi cyffesu pechod ac wedi derbyn iachawdwriaeth, ond yr hyn bod y byd yn ein gwatwar, bod y byd yn ein cysau ni, bod yr eglwys yn ein cysau ni, hwnna sydd fwy trienus, mae'r eglwys yn cysau'r saint, mae'r byd crefyddol yn cysau'r saint, dyn nhw ddim yn licio'r gwirionedd, maen nhw eisiau crefydd eu hunan, ond yr hyn sydd yn wir yn ôl y salm yma ac yn ôl Gaerdyw, mae Cris yn edrych ar y Cristion yn rhagorol. Uwch na'r tywysogion y byd. Mae'n dweud fan hyn, mae Crist yn ymhyfrydu yno. Yn yr rhai mae fy holl hyfrydwch. Fod Crist yn ymhyfrydu, bod e'n galw ni y rhai mae fy holl hyfrydwch. Nid rhan o fy hyfrydwch, fy holl hyfrydwch. Dyna sut mae'n edrych ar ei blant. Ar ôl iddy'n dod i'r groes, dyw e'n gadael ni fyna, mae'n ymhyfrydu yno. Hyd yn oed pan ni'n adael lawr, hyd yn oed pan mae amheuon yn dod i fewn, hyd yn oed pan ni'n crwydro i'r dde ac i'r chwydd, mae'n ymhyfrydu yno, mae'n edrych arno, mae wedi marw drosom ni, fe dalodd Crist y pris dros ein iachawdwriaeth, mae'n gofalu trwy ei ragluniaethau dros ei blant. Dyna chi gysur i'r plant, dyna chi gysur i'r Cristion, mae hwn yn ymhyfrydu yn y Cristion. Dyna chi safbwynt, dyna chi safle i fod. Pan mae'r byd yn edrych arno ni ac yn teimlo'n flin dros ni, ac yn teimlo, wel, dyna chi biti, dyn nhw ddim cweit wedi ddeall yna ddo. Sut maen nhw'n mynd i fynd trwy bywyd a mor ddiflas a methu wneud hyn a methu wneud y llall, ac maen nhw'n meddwl bod ni'n colli mas. Maen nhw'n meddwl bod ni'n colli mas achos ni ddim yn gallu mynd ar nos Wener i ambell i le, ni ddim yn yfed ambell i beth, a ni ddim yn bita mewn ambell i le, a ni ddim yn gwrando ar ambell i beth, a ni ddim yn ymuno yn y math o ganu maen nhw'n ymuno yn fe, a ni ddim yn mynd i'r dawnsfeidd, a ni ddim yn ein y llall, ac yna ni'n mynd i'r capel, 2 gwaith ar y sil, 2 oed ar y sil, cwrdd gweddi yn ystod yr wythnos, di-dolig yn mynd i'r capel. Pam yn y byd i chi mynd i'r capel ar ddyn nadolig, ac fel mae'r byd yn edrych arno ni, ac yn cael piti drosto ni, ac yn meddwl bod ni'n feddau bach, ac ambell waith mae'n cael effaith yn ni, ni'n gallu teimlo ambell waith, wel falle bod fy mod i yn mor wan a hynny, ond yna i chi'n cofio, na dal mlaen, beth sy'n yn wir, rydw fi yn un o'r saint, pwy o'r saint, yr un mae Iesu Grist wedi marw ar y groes dros nhw, yr un sydd wedi cael ei olchi yn y ffynon a lifodd wrth y groes, yn ei waed wedi cael ei olchi'n wynach na'r eira. Mae pob pechod wedi ei faddau, a chi'n gwybod beth sydd yn wir, fe fydd na ddydd yn dod pan fyddwn ni'n camu i dragwyddoldeb, ac yn cael ei addoli fe am holl dragwyddoldeb, a mae Iesu Grist yn edrych arno ni fel rhai sy'n rhagorol. Hyd yn oed fwy, mae fy holl hyfrydwch yn fy mhlant. Mae e'n gwybod am bob un peth i ni'n ei wneud. Mae'n gwybod am bob un pryder i ni'n ei bryderu amdano. Mae'n gwybod am pob un ofn, ac mae e wedi addo bod gyda ni bob cam o'r ffordd. Nid yw e ddim dim ond yn achub yr enaid, sydd mae'n ofnadwy ddweud dim ond. Achub yr enaid hyd tragwyddoldeb, ond mae e'n cadw ni bob cam o'r ffordd. Pam? Achos ni'n hyfrydwch iddo fe. Ni'n ffeindio fe'n anodd i feddwl bod ni'n hyfrydwch i unrhyw un.
Dwi'n aml yn meddwl hyn, dwi ddim yn cael go ar y pethau fel Facebook ac yn y blaen, dwi ddim yn ei ddeall nhw a dwi ddim yn hoffi nhw, ond falle bod na le iddyn nhw ambell i le. Ond dwi ddim yn gallu deall, ar wahân i pobl sy'n licio busnesau, mywydau pobl eraill, pwy fydde gyda diddordeb i wybod be dwi'n neud ar ddydd Sadwrn? Pwy sydd eisiau gwybod, a dwi'n meddwl fel ambell waith, pwy fydde'n ar Hyfrydwch i wybod be dwi'n neud o ran diddordeb yno fi fel person, a dwi'n meddwl, lle ddim meddwl am llawer, fydde wir eisiau gwybod, chi'n meddwl beth, mae'r Arglwydd yn amhyfrydu yno fi. Mae'r pethau tu hwnt i'n deall ni. Mae eisiau, dim o ran busnesau, mae eisiau gwybod popeth amdanau. Mae eisiau gwybod popeth, mae'n gwybod popeth amdanau. Mae wedi darparu popeth amdanau ar fy nghyfer i. Mae'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd bore fori. Mae'n mynd i wybod beth sy'n mynd i ddigwydd nos fori. Mae'n mynd i wybod beth sy'n mynd i ddigwydd yn ystod yr wythnos. A mae'n amhyfrydu ynof. A pan ni'n dod i cael ein amser tawel, a mae'n aros amdano ni. Ac mae'n barod wedi rhoi atebion i'r gweddiau ni ddim hyd yn oed wedi weddio to. Dyna gymaint y mae'n amhyfrydu ynom ni. Wedi addewidion diri ar gyfer ei blantau. Dyna cariad Crist, dyna gariad fel y moroi, tosturiaethau fel y llu. A dyna beth sy'n gan y Cristion. Felly pa mae'r byd yn dirmygu ac yn cael piti bach drosto ni. O, na fyddwn ni'n gallu edrych. Cofyn had yn dafod dweud pan oedd yn mynd i ysbytu'r wain i ymweld â phobl, pan oedd y drws ar yr ochr arall, ac yn cerdded mewn o stafell llydan iawn ac oedd yn teimlo oedd gyda siaced frown, a ddim yn teimlo'n fawr o beth, ac yn gweld y doctoriaid a'i siacedi gwyn, ac yn cerdded gyda cefn eitha uchel, achos maen nhw wedi cyrraedd i fod yn doctor, ac yn teimlo, mae rhain yn bobl pwysig, a dyna nhw'n mynd yn brysur o un lle i'r llall, ac oedd yn teimlo be dwi wedi wneud. Ac erbyn iddo fe cyrraedd y drws, gofiodd e pwy oedd e. A mae'r Arglwydd yn ymhyfrydu yno fi. Dwi ar waith yr Arglwydd ac yn sydyn iawn, yn trawsnewid fel o'ch chi'n teimlo. A mae'r Iesu wedi marw drostai. Mae'n gofalu amdana, mae'n fy ngharu fi. Dyma i chi gariad fel y moroedd. Wel, gyda chi symud ymlaen. Dyna i chi fraint i'r saint, ond grandewch ar hyn. Os nad ych chi'n Gristion, dyma i chi rybydd gwrthodedig yr Arglwydd. O, mor wahanol yw ei feddyliau tuag at y sawl sydd yn gwrthod Crist. Mae mor wahanol. Mor hyfryd yw ystyriaeth yr hyn y mae Crist yn meddwl am ei saint. Ond ystyriwch beth mae'n meddwl am rai ohonoch chi yma sydd heb gredu. Adnod 4. Gofidiau a amlhant i'r rhai a frysiant ar ôl Duw diethyr, ei diod offrwm o waed nid offryma fi, ac ni chymera fe henwau yn fy ngwefusau. O, fe ddisgrifio yma'r sawl sydd yn gwrthod Crist, y sawl sydd yn rhedeg ac yn rhithro ar ôl diwiau eraill. O hyn sydd yn wir o'r holl fyd, ond diwe, mae yna gymaint o ddiwiau. Faint o ddiwiau swyddogol sydd yna yn y byd? Miloedd o ddiwiau, eilinoed a greir gan ddyn. Na, beth yma, ti hwnt i eir efo, allwn ni ddim cyfri fe, allwn ni ddim cyfri sawl diw sydd wedi cael ei greu gan ddyn o ran yr rai swyddogol. Mae yna filiynau ohonyn nhw siŵr o fod. Lle mae pobl yn plygu lawr i ddarno garreg, i ddarno bren, i ddarno fetel, ac maen nhw'n plygu ac yn addoli ac yn gweddio at y diwiau yma. A wneithbwyd gan ei dwylo ei hunan, diwiau, fel yma'r ysgrythyr yn ei ddweud, nad ydynt yn gallu clywed, nad ydyn nhw'n gallu siarad, a dyn nhw ddim yn gallu gwneud dim byd. Hyd yn oed, mae rhaid i chi fynd lawr a'i pigo nhw lan a roi nhw ar y silff. Dyna'r diwiau yma'r byd yn ei addoli. Yn sicr, nid yw'r diwiau yma'n gallu ateb ei gweddiau. Ac eto, mae'r byd yn rhithro ar ei holen nhw. Onid yw'r byd yn rhithro ar ôl y diwiau yma. Maen nhw mor yselog. Drychwch chi ar gryfyddau'r byd. O, dyna i chi sel. Mae cryfyddau'r byd mor selog. Mae'r pobl cryfyddol y byd yn selog tu hwnt, mwy selog nag y gallwn ni ddychmygu. A maen nhw'n fwy ffyddlon. I ni'n gweld pobl sy'n proffesu fod yn Gristnogion, ac i ni'n gweld nhw'n ffeindio fy'n anodd i ddod i gwrgweddi am awr bob wythnos. A mae hwnna falle, neu roed far y sil, neu beth bynnag, a mae'n ffeindio, dyw'r sel ddim yno. Maen nhw'n ffeindio, mae rhywbeth gwell da fi'n wneud, neu mae rhyw esgus fan hyn fy'n draw, neu ddarllen yr ysgrythyr.
Ac i ni fe, sraid i fi darllen ysgrifennu. Dyna beth ni'n gweld ymhlith y rai sy'n proffesu Cristnogaeth, ond edrychwch chi ar sel y byd at eu crefyddau nhw. Mae'r gwisgoedd, mae'r arogl-darthau, mae'r mynychu pererindodau. Maen nhw'n rhoi i bywyd yn llwyr i addoli beth, addoli diwiau sydd ddim yn gallu clywed, sydd ddim yn ateb eu gweddio nhw. Ac yn beth mae'r salmydd yn dweud fan hyn, fe ddaw gofidiau ar eu traws nhw. Dyna beth sydd yn wir mae'n dweud, ac i ni'n gwybod bod hwnna'n wir. Fe ddaw, fe fydd gofidiau yn amlhau ar rhain i nifer fawr. Fe fydd ei gofidiau nhw tra ar y ddeiar yn amlhau. Achos nid yw'r ffordd yma'n ateb problemau bywyd. Petawn nhw'n dweud y gwir, petawn nhw'n onest, fydden nhw'n goffod cydnabod, nid yw'r pethau yma'n bodloni, nid oes heddwch yn fy enaid, does gen i ddim heddwch cydwybod. Dwi trwy'r amser yn trial cadw rheolau mwyn plesio fy niw. Dwi trwy'r amser yn byw mewn ofn rhag ofn i fi beidio cyrraedd y safon, ac yma nhw'n mynd o un peth i'r llall. Ac mae'r salmydd yn dweud fe fydd ei gofidiau yn amlhau. Ond hefyd, pan y byddant yn camu dragwyddoldeb, fe fyddant yn atebol yma ar y ddeiar am ei gwrthodiad i blygu yr holl alluog. Ond fe ddaw barn am ei heilyn addoliaeth, ac yna fe ddaw gofidiau. Ond yma'r salm hefyd, gellir dweud, yn cyfeirio at eilyn addoliaeth yr Iddewon. Ym mha ffordd roedden nhw'n eilyn addolwyr? Wel, fe gwrthodon nhw Iesu Grist. Am iddynt beidio ac addoli Iesu Grist, peidio i gydnabod fel y gwir dduw. A beth nath yr Iddewon? Fe rithro nhw, fe rithro nhw ar ôl Meseia arall, yn chwilio, mi'n arall dal i chwilio. Mi roedden nhw wedi gwrthod Crist yr holl brawf, yr holl brawf. Cofio gofyn i Iddew blynyddoedd yn ôl, yn dweud wrtho, beth yw'r barn Iddewon am yr holl broffwydolaethiau, yr Hen Testament sydd wedi dod yn wir yn Iesu Grist. A'r ateb oedd, sa'n gwybod, gofnwch i'r rabai. Dwi ddim yn gwybod pethau fel yna. Ond mae hwnna'n wir am bob un ond ond yw hwnna'n wir am y capeli yng Nghymru. Chi'n gofyn cwestiwn, sa'n gwybod pethau fel yna, mwyn ar i ddywynodol i fi, mwyn ar tu hwnt i fi. Ond mae heneidio nhw yn y fantol, ac mwyn ar peidiwch yn gofyn i fi, mwyn ar i ddwfn, peidiwch yn, sa'n mynd i feddwl am hwnna, dwi'n croesi bysedd bod mynd i'r capel yn ddigon. Beth yw maen nhw'n rithro ar ôl Meseia arall, dyna be nath yr Iddewon, y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion, be wnaethon nhw'n rithro ar ôl Meseia arall, doedden nhw ddim yn licio Crist. Yr holl brawf ddiamheuol, mae hwn oedd mab Duw, fe ddwedon nhw, dwi ddim eisiau chi, ni'n mynd i addoli un arall, ni'n aros am un ar gem ceffyl. I ni eisiau un sy'n cael cleddyf mawr, ac yn mynd i fynd i frwydr, ac yn mynd i ladd pawb, a mynd i ddod yn ei dyrchafu ni fel cenedl. A dyna be maen nhw'n aros amdano. Ioan 5:43, mae fi a ddeithim yn enw fy nhad, ac nid ydych yn fy nerbyn i. Os arall a ddaw yn ei enw ei hun, hwnnw a dderbyniwch. Beth yw hwnna? Eilyn addoliaeth, yr Iddewon, y Phariseiaid, yr ysgrifenyddion yn addoli Duw arall. Fe fyddant yn ei wrthod, fe wrthodon nhw, ac fe rithro nhw ar ôl diwiau eraill. Fe blygo nhw lawr un arall. Gofidiau a amlhant i'r rhai a frysiant ar ôl Duw diethyr, ei diodoffrwm o waed nid offrwm a fi, ac ni chymeraf ei henwau ar fy ngwefusau. Ond nid yw hwn yn farn ar ein gwlad ni os fi oedd na un. Beth y mae Cymru wedi wneud ers 1954? Cyfnod o ddiwygiad a gafodd yr efengil i ffrygethu. Ond beth sydd wedi digwydd ers hynny? 1914, 2, 4, 3, 4, 4, 4, 5, 4, 6, 4, 7, 4, 1984, 1994, 2004, 2014. O'r blynyddoedd canrif wedi mynd heibio. Be mae Cymru wedi wneud? Beth sydd wedi digwydd yn ein capeli ni? Be ddigwyddodd oedd hyn? Fe glywon nhw pregethu, ac fe glywon nhw am Iesu Grist ar groes, ac
ac mae fe'n unig sydd yn achub enaid. A beth wedodd Cymru fel gwlad? Dydyn ni ddim eisiau hwnna. Dydyn ni ddim eisiau Crist fel na goriwch naturiol. I ni eisiau Crist sydd yn dyrchafu'r hunan. I ni eisiau lle i fi yn fy nghrefydd i. Dwi eisiau fi ddewis Crist. Dwi eisiau fi fod yr un sydd yn gweithio fy ffordd lan i'r nefoedd. Ac felly fe stopiodd ein gwlad ni pregethu'r efengil ac fe bregethon ni efengil arall. A beth yw hwnna? Eilyn addoliaeth. Beth y mae'n gwlad ni'n euog ohono? Eilyn addoliaeth o fewn y byd crefyddol, ac os nad o fewn y byd crefyddol, maen nhw'n addoli materoliaeth a'r hunan. O, mae'n gwlad ni o dan y farn yma. A hyn mae'n dweud fan hyn, gofidiau a amlhant i'r rhai a frysiant ar ôl Duw diethyr. Dyna chi farn. Dyna chi farn ar gryfyddau'r byd. Dyna chi farn ar yr Iddewon. A dyna chi farn ar Gymru. Na fydd Iesu Grist yn pledio ar ei rhan nhw. Dyna be mae'n dweud. Fwy na hynny mae'n dweud, fe fydd yn dyst yn ei herbyn. O, mor wahanol yw cyflwr y saint. Pan y bydd y ddeddf yn ei condemnio, fe fydd Iesu Grist yn pledio dros y saint. Fe fydd yn dweud fy mod wedi marw drostynt. Fy mod wedi cymeryd y gosb yn ei lle. Ac fe fydd y tad. Dwi ddim fel bethau rhaid Iesu Grist pledio gyda'r tad o ran hynny. Pledio o ran y cyflwr y ddeddf. Ond mae'r tad yn derbyn. Mae di anfon i fab i farw drosto ni. Ond mae Iesu Grist yn sefyll o flaen y ddeddf ac yn dweud, dwi wedi byw yn ei lle nhw, dwi wedi cymryd y gosb yn ei lle nhw, a mae'r rhain wedi dod at y groes, ac dwi wedi golchi pob un staen pechod i ffwrdd, dwi wedi maddau'r cyfan. Ac mae'r tad yn fodlon gyda gaberth i fab. Ond nid felly y sawl sydd yn rhedeg ar ôl diwiau eraill. Nid felly y sawl sydd yn addoli'r hunan. Y sawl sydd yn gorfod mynd mas ar nos Wener a nos Sadwrn ac yn gwneud y pethau yma. Ac yn codi dwrn lan i Dduw a dweud, paid i dweud wrtha i sut i fyw. Yr rhai sydd yn byw mewn byd o anfoesoldeb ac yn codi dyrnau lan at Dduw, paid i dweud wrtha i beth sy'n iawn a beth sy'n ddim. Yr rhai sydd yn dilyn diwiau sydd ddim yn gallu clywed nag ateb ac yn codi llaw lan at y gwir Dduw ac yn dweud, paid i dweud wrtha i beth sydd rhaid. O, chi'n gwybod beth? Dyma'r beth sy'n frawychus. Mae'r Arglwydd yn dweud wrthyn ni yn ei air, gofidiau a amlhant ar heini. Yr rhai sydd yn rhedeg ar ôl diwiau eraill, ni fydd yr Iesu yn pledio ar ei rhan nhw. Dyna chi gyflwr Genis. Yr un drwg yn eich twyllo bydd eich pleserau yn amlhau. Dyna be mae Satan yn dweud wrth y byd. Fe fydd y ffordd yma yn llwyddo. Fe fyddwch chi'n gwneud ffrindiau. Fe fyddwch chi'n cael blas o'r byd. Fe gewch chi fynd o lle i lle. Fe gewch chi blasu. Gewch chi brofi pleserau'r byd. Brofi gwledydd traddodiadau. Profwch, mwynhewch. Ewch allan a mwynhewch sy'n eisiau chi boeni am yr enaid. A fe fydd Satan yn dweud, fe fydd popeth yn iawn. Gewch chi sort o pethau fel y mas. Ymhen rhai misoedd, ymhen rhai blynyddoedd. Rhowch y pethau eraill yma'n gyntaf. Mae Satan yn dweud, fe fydd eich pleserau yn amlhau. Ond dyw'r gair Duw ddim yn dweud na. Mae Duw yn dweud wrth ni, gofidiau a amlhant i'r rhai a frysiant ar ôl diwiau diethyr. Gofidiau yw'r rhan yr rhai sydd yn troi cefn ar Grist ac ddim yn rhoi Crist gyntaf. Mae'n frawychus. Pan i chi'n meddwl, ond nid yw sawl un sydd wedi bod gyda ni sy'n meddwl bod nhw o fewn i hawliau ac o fewn i nerth i hunan i droi o Grist ac yn meddwl bod yn agor y drws at bleser. Ond dyma beth mae'n neud, mae gwrthodiad o Grist yn arwain at amlhad o gofidiau. Y bydd Iesu Grist yn eich gwrthod chi. O, na fyddwch yn dod i weld rhyfeddod a gwerth Crist fel mae'r salmydd yma. Wel, gadewch ni orffen yn fyr yn drydydd buddugoliaeth yr Arglwydd. Nerthwyd Crist yn y dasg yn do. Fe ofynodd e'n nerth ar y dechrau a fe gafodd e. Fe gafodd e nerth ar gyfer y dasg a ddath i'w wneud. Wrth iddo gredu a gweld y fuddugoliaeth y bydd yn ei ennill. Oedd e'n gwybod beth oedd ei flan e. Gwybi y byddai yn concro'r bedd, roedd e'n gwybod hynny, roedd y dal rhaid iddo fe fynd trwy'r dioddef. Ond roedd e'n gwybod y byddai'n concro.
Byddai'n fuddugoliaethus dros yr un drwg yr oedd yn gwybod hynny. Byddai'n talu'r pris yn llawn am ein rhyddid ni. Edrychwch ar adnodau 8 ymlaen yn y salm yma. Gosodais yr arglwydd bob amser ger fy mron. Am ei fod ar fy neheilaw ni'm hysgogir. Oherwydd hynny llawenychodd fy nghalon ac ymhyfrydodd fy ngogoniant. Fy nghnawd hefyd a orffwys mewn gobaith canis ni a dewi. Dyma i chi'r addewid o'r atgyfodiad. Ni a dewi fy enaid yn uffern, ac ni o ddefi idd sanct weled llygredigau, dangosi i mi lwybr bywyd, digonolrwydd llawenydd sydd ger dyfron, ar dydde heilaw y mae digrifwch yn dragywydd. Dyna chi broffidoliaeth. Yr oedd yn gwybod y byddai yn dioddef. Gwybu am y frwydr oedd o'i flaen. Ond hefyd gwybu y bydd yr atgyfodi yn dod ar y trydydd dydd, byddai'n concro'r bedd wrth iddo ddod yn ôl yn fyw. Dyna i chi fuddugoliaeth, dyna i chi fore buddugoliaethus ar y bore sul hwnnw. Pan gododd e o'r bedd, ac wrth godi o'r bedd, be ddigwyddodd? Fe brofodd yr hyn oll a ddywedodd ac a wnaeth tra ar y ddeiad. Fe brofodd fod yr holl broffwydi wedi proffwydi'r gwirionedd. Profodd mai mab Duw ydoedd. Ac iddo lwyddo yn yr hyn a ddath i'w wneud, sef ennill ein rhyddid ni a thalu'r pris yn llawn. Pan atgyfododd Iesu Grist o'r bedd? Fe ddangosodd fod e wedi talu'r pris yn llwyr. Bod bob un pechod wedi delio gyda. Yng Nghrist felly, y mae'r saint yn gwybod bod iachawdwriaeth wedi ei ddarparu ar ein cyfer, ei fod wedi cyflawni'r cyfan sydd ei hangen arnom. Yng Nghrist felly, y cawn ni hefyd profi'r atgyfodiad ysbrydol yn ein hyneidiad. Dyma beth mae'r salm i ni hefyd, i ni gallu tystio ac yn dysgu gwersi o ymddiriedau'r Crist. Mae'r Cristion a mae'r saint yn profi'r atgyfodiad ysbrydol hefyd. Ein bod wedi dod o farwolaeth i fywyd, ac hefyd y cawn atgyfodi ar y dydd olaf, ac fe cawn dreulio tragwyddoldeb yn ei gwmni. Dyna chi salm sydd yn fwy gwerthfawr nag air. Felly orffen, gai ofyn i chi, a yw Iesu Grist yn fwy gwerthfawr i chi nag air? O na fyddwch yn dod a blasu pa mor felys ydyw. O na fyddwch chi yn arogli pa mor bersawr yw e. O na fyddwch chi yn dyrchafu eich llygaid i'r mynyddoedd a gweld pa mor brydferth ydyw. Nad yw yn gwrthod neb a ddaw ato ef. Dyna i chi rhyfeddol. Dyw Iesu Grist ddim yn gwrthod un enaid sydd yn dod ato fe. Y sawl sydd yn dod yn waglaw a dderbynio ffydd i gredi a phwyso ac ymddiried ynddo ef. Os dewch chi at Grist yn waglaw ac yn cyffesu does gen i ddim byd i fy enw. O na fydde di yn fy maddau, yn fy ngolchi, yn fy rhoi ffydd i mi gredi ac i bwyso. Y mae'r sawl y mae yn glanhau yn ei waed, y mae'r rheini yn werthfawr i Grist. Byddwch chi yn ymuno ymhlith yr rhai sydd yn cael ei galw yn saint, y rhai rhagorol, y rhai sydd yn hyfrydwch i Grist. Nid oherwydd pwy chi, neu beth i chi wedi wneud, y mae'r cyfan o ras, y mae cyfan o'i gariad, fy enaid, dywedais wrth yr arglwydd, fy arglwydd ydw ti, fy na ioni nid yw ddim i ti ond i'r saint sydd ar y ddeiar. Dyna chi ddaioni tuag at ei saint. Mae wedi wneud y cyfan i ni. Ond i'r saint sydd ar y ddeiar a'r rhai rhagorol, yn y rhai y mae fy holl hyfrydwch. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist ac yn gweddio y bydd Iesu Grist yn dod yn fwy gwerthfawr i ni nag unrhyw beth sydd yn bosib ei gael ar y ddeiar. Bod yr efengil yn bopeth i ni. Ac o Dduw, nertha ni fyw mewn ffordd sydd yn dangos hyn, yn dangos ein diolchgarwch. Tyrd ni'n plith, gwna ni yr hyn dylsyn ni fod. Tyrd ar rhai, rhwystra nhw, rhag rhithro ar ôl diwiau'r byd yma. A gad i'n ar rai ddod a throi at y gwir Dduw, at yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o tre enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
I orffen ein gwasanaeth gadewch ni gannu'r emyri 525. Oedd flaen o ddiw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell, pechadur yw fe enw ni feddaf enw gwell. 525 gan i sefyll i'w chanu. A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth